M ma, yɛlim ma, bo m-be zimsim ni ka yi mali li sɔɣiri ma? N naan yɛla li, tɔ amaa ti yɛli ka di bi niŋ m mini a ba ni bɔri shɛm zuɣu. Tɔ amaa di pa taali, bɛ yi ku bola doo, a tumdila dɔtali. Bɛ mi yi bola doo, a bi zaŋdi amaŋ lɛbiri dɔri. Naawuni zaligu ku taɣi zaa, hal bɛ yi gbi tiŋ ti yɛlimaŋli, di biɛɣu yi ti neei, din bili sochira din daa wali la chaŋ yooi tab zuɣu. A nya ŋɔ banim ka ti sɔɣira, ka banim puhiri ti a ni wula. Salinli ŋɔ din yɛn bahigi maa ka la zaŋ buɣisi. Nyama, a ba piri zaŋla yɛtɔɣili maa kpɛna, ka ti na ŋme n-kpi di ni, ka piigi o m-bala. Napari, a shiri baŋ ni ti ni dɔɣ a ni tɔɣi chi shɛli. Man din mimi ni n suhupiɛlli nyɛla m banim suhupiɛlli, ka bɛ mi ti yɛli ma ni n suhupiɛlli nyɛla ban suhusaɣiŋgu. Dinzuɣu di dan ya yɔɣu, labiya kuli. Yurilim din ka ŋmali n-daa be bɛ sunsuni, ka bɛ ti gbaai ni bɛ yina bo taba. Ni ka Ashia daa pili polo yibu, ni ka bɛ daa baŋ ni ka bɛ laamba sani ka bɛ be. Dinzuɣu bɛ daa labisi ba la bɛ laamba sani ni bɛ ti bo taba. Ashee ni ka ashili kara lee be, din ku baai be baa puli ni. Man yino yɛli nyɛ lala dee bia yuŋ chɛ ka ti taɣi so. A ni kpɛri luɣ shɛli polo ka ti yaa yaa yim nimaani, ka a zaɣisi ka kpɛri nimaani maa, bana n-kana ti nya ti, ka ti kuŋgom ka ʒiya maa. Chaɣ ti doli chaŋ ha nti nya a shi shɛli zuɣu bɛ ni daa chaŋ yi ŋɔ. Nyama, Dagbamba yaa ni damdi ŋmani nyabu. A nya yɛlli ŋɔ maa, m pala ŋun yɛn chɛli ka di pali ti dundɔŋ ŋɔ ni kɔŋko. Amaa bɛ gba bi bɔhi o. Bɛ daa zaŋ la zɔŋ ŋɔ ni a daa pun naan ŋme ba ŋɔ marafa, ka ti nia ʒiri, ka biɛɣ shiri bi neei, ka di nyaŋ o. M be m-baŋ ba, yɛn sɔhi a mi ka a zo Naawuni, ka chɛ ka a bia tim tooni zaŋ m bia na pari n-dɔɣi bia ti ma, dini n-nyɛ n suhupiɛlli. Dabiɛm gbaai ma pam ni ni taɣi zani ni n di ya fiila shɛli ŋɔ. A ni tooi teei ni a daa yi kuli ku kunna, n suhu daa yɛli ma mi, Yɛlimi di yul o, yɛlimi di yul o. To saha shɛli kam man dooshee n nyarila m maŋa. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri deei tuui sambani maa ni. Aʒe Juma m-be Ataaya Base, Alahiʒi Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Bɛ bi mi 1 and 2.